A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, insyaAllah pada kesempatan kali ini saya akan berbagi hikmah, yaitu adab wanita berhias diri. Saudara yang beriman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya dalam diri seorang wanita itu ada kelebihan yang dikurniakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara salah satu kelebihan bagi wanita ialah wanita suka berhias diri dan mempercantik dirinya. Baik itu berhias diri dengan pakaiannya, berhias diri dengan perhiasannya, maupun berhias diri dengan solekan make up. Berhias itu sifatnya fitrah bagi semua wanita, namun dalam berhias hendaklah wanita muslimah tahu batasannya, kerana cara hidup orang yang beriman tidak sama dengan orang yang tidak beriman. Islam memberi panduan yang benar supaya wanita muslimah tidak salah dalam berhias diri, dan supaya tahu kapan, di mana dan pada siapa saja wanita muslimah harus berhias. Walaupun Islam membenarkan wanita untuk berhias diri, namun bukan berarti wanita muslimah bisa menghias dirinya mengikut nafsu kehendaknya sendiri dan mengikut tren terkini yang penuh kebebasan tanpa batasan yang mendorong pada kekufuran. Berhias diri mengikut syariat Islam ialah berhias yang tidak mengikuti nafsu, tidak mengarah pada pembaziran, tidak mengikuti tuntutan tren, fashion dan sebagainya, akan tetapi berhias untuk mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanita muslimah dibolehkan untuk berhias diri di hadapan suaminya, ayah wanita dan datuk atau kakeknya, hingga susur jalur ke atasnya, ayah mertua dan susur jalur ke atasnya, anak lelaki wanita atau anak dari suaminya, saudara lelaki kandung atau seayah atau seibu, anak dari saudara lelaki maupun saudara perempuan, iaitu keponakan atau anak saudara. Semua wanita kecuali wanita yang menyimpang seperti lesbi, iaitu perwatakan seperti lelaki yang cenderung bernafsu pada sesama wanita. Lelaki yang sifatnya cenderung kewanitaan dan tidak lagi memiliki syahwat pada hati dan kemaluannya. Anak-anak yang lain yang belum tamyiz, yang belum bisa mengenal baik dan buruk, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan janganlah menampakkan perhiasannya kecuali kepada suami mereka atau ayah mereka atau ayah suami mereka atau putra-putra mereka atau putra-putra suami mereka atau saudara-saudara laki-laki mereka atau putra-putra saudara laki mereka atau putra-putra saudara perempuan mereka, atau wanita-wanita Islam, atau budak-budak yang mereka miliki, atau pelayan-pelayan laki-laki yang tidak mempunyai keinginan terhadap wanita, atau anak-anak yang belum mengerti tentang aurat wanita. Al-Quran Surah An-Nur ayat 31. Alhamdulillahi masyaallah. Namun demikian, wanita hendaklah tetap menjaga diri ketika berhias di hadapan lelaki selain suaminya. Berhias diri di hadapan suami itu berbeza dengan berhias diri di hadapan lelaki yang haram dinikahi. Juga berbeza dengan berhias diri ketika di luar rumah. Alhamdulillah, dalam hal berhias diri, Islam memberikan panduan kepada wanita muslimah supaya berhias diri mengikuti petunjuk Al-Quran dan As-Sunnah. Supaya dalam berhias diri itu, wanita muslimah tidak mengikuti cara berhiasnya wanita jahiliyah. Dan sebaik-baik bagi wanita ialah tetap berada di dalam rumahnya. Namun apabila keluar rumah, hendaklah tidak bertabarus seperti tabarusnya orang jahiliyah. Hal ini untuk menghindari diri dari segala fitnah. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hendaklah kamu tetap di rumahmu dan janganlah kamu bertabarus seperti orang-orang jahiliyah pertama. Al-Quran Surah Al-Ahzab ayat 33. Yang dimaksudkan bertabarus ialah menghias diri, mempercantik diri dengan segala sesuatu yang indah dan menarik. Misalnya memakai pakaian cantik yang berhias dengan sulam mutiara bebatuan, pakaian yang berwarna menarik,
Memakai perhiasan seperti memakai emas, perak, permata dan sebagainya, termasuk juga perhiasan imitasi, memakai wangian, memakai make up. Bertabarus seperti demikian diperbolehkan bagi wanita apabila di dalam rumahnya sahaja. Sedangkan tabarus yang dilarang ketika wanita berada di luar rumah ialah memakai wangian sebagaimana hadis berikut yang bermaksud dari Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu bahwasanya ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, maksudnya seorang perempuan yang mengenakan wewangian lalu melalui sekumpulan lelaki agar mereka mencium bau harum yang dia pakai, maka perempuan tersebut ialah seorang pelacur. Hadis riwayat An-Nasa'i nomor 5129, Abu Dawud nomor 4173, Tirmizi nomor 2786, Ahmad nomor 414. Sanad hadis ini ialah hasan, kata Al-Hafiz Abu Tahir. Maksudnya ialah wanita itu sama saja mendorong bangkitnya syahwat lelaki dan seterusnya mendorong lelaki melakukan kemaksiatan dan perzinaan, bahkan tindakan pemerkosaan atau lebih dari semua itu. Jika wanita itu keluar rumah memakai wangian dan memakai make up seperti lipstick, eyeshadow, blusher. Make up yang diperbolehkan ialah bedak, celak, tetapi tidak boleh memakainya secara berlebihan. Foundation boleh jika tidak mengandung lemak khinzir dan tidak menghalang air wuduk. Pemakaian lipstick yang tidak mengandung warna diperbolehkan seperti lip balm untuk melembabkan bibir yang kering dengan tujuan untuk kesihatan, bukan untuk kecantikan. Menampakkan perhiasannya kecuali yang lazim baginya seperti cincin yang berada di jari yang tidak dapat ditutupi. Namun begitu, hendaklah cincin itu tidak terlalu bermewah-mewah seperti bebatuan yang banyak dan sebagainya. Memakai perhiasan di leher, telinga, tangan, kaki diperbolehkan asalkan tidak dinampakkan atau tidak dihentakkan supaya terdengar bunyi dari perhiasannya. Memakai jam tangan boleh kerana ada manfaat dan kegunaannya berkenaan dengan pengaturan masa untuk ibadah dan aktiviti harian. Namun sebaik-baiknya jam tangan itu sederhana, tidak berhias dengan bebatuan dan emas, juga tidak terbuat dari kulit binatang yang diharamkan. Jika jam itu mewah, terbuat dari logam mulia yang dihias dengan bebatuan permata dan emas atau perak, atau hanya sekadar bebatuan dan emas imitasi tetapi terlihat cantik dan menarik, lebih baik tidak dinampakkan kerana itu merupakan tabarus. Memakai pakaian yang berhias dan berwarna yang menyala yang menjadi tumpuan perhatian bagi lelaki lain. Memakai pakaian tipis hingga menampakkan keindahan tubuhnya. Memakai pakaian kemasyhuran seperti pakaian artis yang bergemerlapan. Memakai kerudung tetapi tidak menutupi telinga, leher, dada sehingga menampakkan perhiasannya seperti anting-anting dan kalung. Memakai perhiasan gigi dengan tujuan untuk kecantikan, mencukur atau mentato bulu kening dan sebagainya. Hal-hal demikian ialah tidak dibenarkan bagi wanita ketika keluar rumah. Namun untuk mencukur bulu kening dengan tujuan kecantikan itu sememangnya diharamkan, bukan saja di rumah maupun di luar rumah. Dan hakikat sebenarnya tujuan dari berhias diri ialah supaya dapat lebih menarik perhatian dan lebih dicintai. Namun bagi wanita beriman ialah ia tidak mengharapkan cinta dan perhatian dari orang lain kecuali perhatian dan cinta dari suaminya jika ia sudah menikah, dan tentunya perhatian Rabbnya. Wanita sentiasa mentaati perintah Allah SWT, tidak menolak dengan berbagai dalih dan alasan supaya terbebas dari melaksanakan tanggungjawabnya sebagai hamba Allah. Alhamdulillah, wanita muslimah lebih gemar berhias diri di hadapan suaminya dan berpenampilan sederhana apabila di luar biliknya dan di luar rumahnya, kerana itulah sebaik-baik bagi wanita beriman jika sudah menikah. Hendaklah wanita muslimah lebih menyedari identiti dirinya sebagai hamba Allah dan hendaklah tidak mudah dijadikan hamba nafsu dan hamba dunia,
serta supaya wanita muslimah tidak dijadikan sumber untuk meraih keuntungan. Wanita muslimah perlu menjadi sumber inspirasi bagi wanita lainnya untuk semakin meningkatkan diri menjadi wanita muslimah yang bijaksana dan bertakwa, bukan menjadi inspirasi untuk meningkatkan kehidupan ala liberalisme yang bebas. Hendaklah wanita muslimah mampu menjadi inspirasi dan penggerak semangat bagi wanita muslimah lainnya untuk semakin cinta pada agamanya. Hendaklah wanita muslimah apabila keluar dari rumahnya mengelakkan untuk bersolek, kerana sesungguhnya solekan hanya akan menutup aura cahaya wajahnya. Hendaklah wanita muslimah memilih cara hidup yang sederhana, tidak berhias diri secara berlebihan dan bermewah-mewahan. Hendaklah wanita menguatkan imannya dan pendiriannya dalam menegakkan syiar agama melalui penampilannya, perbuatannya dan akhlaknya. Hal ini kerana wanita muslimah merupakan sumber perhatian bagi semua orang yang ada di sekelilingnya. Bahkan makhluk-makhluk yang tidak nampak pun pandangannya tertuju pada semua wanita. Oleh itu wanita hendaklah menjaga auratnya dan adab-adabnya. Hendaklah wanita muslimah mampu menjadi duta bagi agamanya, kerana kaum lain tidak mengenali agama Islam sebelum mengenal dirinya. Hendaklah wanita itu sentiasa menjaga adab-adabnya supaya sentiasa menjadi suri tauladan yang baik bagi keluarganya dan orang di sekelilingnya. Apabila wanita muslimah mampu menjadi contoh terbaik bagi orang lain, maka alangkah mulianya kedudukannya. Walaupun ia tidak memiliki kedudukan tinggi duniawi, namun dengan berkat ketakwaannya, istiqamahnya dalam mentaati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah Allah Subhanahu wa taala mengurniakannya kedudukan yang lebih tinggi daripada kedudukan. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yang maksudnya dunia adalah perhiasan dan sebaik-baik perhiasan dunia adalah wanita solehah. Riwayat Muslim ayat 715. Demikianlah keindahan Islam dalam memberi batasan bagi wanita yang hendak menghias dirinya atau bertabarus. Islam merupakan agama fitrah yang mengajarkan nilai-nilai murni dan kesopanan serta kesederhanaan hidup. Insya-Allah, sesungguhnya wanita yang bertakwa dialah yang memperoleh kejayaan hidup di dunia dan di akhirat. Semoga wanita-wanita muslimah sentiasa dapat memelihara dirinya dan keluarganya dengan akhlak yang mulia dan sifat takwa. Semoga kita sentiasa dikurniakan taufik, hidayah, inayah, curahan rahmat serta ridha Allah Subhanahu wa taala baik di dunia maupun akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Engkau ya Allah, dan dengan memujimu aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak diibadahi dengan benar selain Engkau. Aku memohon ampun dan bertaubat kepadamu. Amin amin ya rabbal alamin. Demikianlah. Terima kasih kerana setia menonton. Semoga dapat bermanfaat dalam kehidupan kita dan semoga dijadikan panduan untuk mendidik diri kita dan mendidik anak-anak kita. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.